Selamat datang di channel Bird Farm Kandang Ngerkali. Bagaimana cara mengatasi ayam ngorok? Apa saja obat-obat yang bisa digunakan? Mengatasi ayam ngorok. Peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang dapat menjangkit ayam adalah ngorok. Penyakit ngorok atau Chronic Respiratory Disease (CRD) dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam. Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ayam yang disebabkan bakteri sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernapas. Saat ayam bernapas, udara masuk melalui rongga hidung dan bulu getar ksilia yang ada pada rongga hidung akan menyaring partikel debu atau bibit penyakit yang ikut tercampur dan terbawa dalam udara. Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok ini dapat berbentuk kematian, pertumbuhan lambat, produksi telur menurun bahkan terhenti sama sekali. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menjadi sumber penyakit bagi ayam lainnya. Pada tips kali ini, kami akan membahas cara mengatasi ayam ngorok. Simak penjelasannya di bawah ini. 1. Bawang putih. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur, tapi ternyata di tangan peternak ayam, khususnya peternak ayam Bangkok, justru dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang, anti-inflamasi. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan. Dan anti radang, anti-inflamasi akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Cara penggunaan. Parut bawang putih. Ambil sarinya. Campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. 2. Belimbing wulu. Selain untuk bahan masakan, belimbing wulu juga dipercaya dapat mengatasi ayam ngorok. Buah yang sering disebut belimbing sayur ini mengandung banyak vitamin C, vitamin B, zat besi, serat, hingga antioksidan yang sangat baik untuk mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaan. Korok ayam menggunakan dengan air hangat. Ambil 1 buah belimbing wulu dan peras sarinya. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. 3. Buah mengkudu. Buah mengkudu memiliki karakter antibakteri, parasit, serta jamur yang dapat mengakibatkan penyakit kulit. Zat skolopetin dalam buah mengkudu dapat menyembuhkan radang kulit hingga mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaan. Ambil buah mengkudu yang sudah matang. Cuci lalu iris-iris tipis. Rebus hingga mendidih dan dinginkan. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Sebaiknya ayam jangan diberi makan dulu saat akan diberi buah mengkudu. 4. Daun sirih. Daun sirih merupakan tanaman yang sudah menjadi bagian dari salah satu budaya Indonesia. Daun sirih juga terbukti sangat bermanfaat untuk mengatasi ayam ngorok karena mempunyai beberapa kandungan zat baik seperti minyak atsiri, karoren, asam nikotinat, riboflavin, dan tiamin. Cara penggunaan. Ambil daun sirih lalu cuci bersih. Rebus dengan 1 gelas air bersih lalu saring. Campur air rebusan dengan 1 perasan jeruk nipis. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. 5. Jeruk nipis. Jeruk nipis tidak hanya sering digunakan sebagai obat dan bahan masakan bagi manusia. Jeruk nipis ternyata berkhasiat mengatasi ayam ngorok. Jeruk nipis sendiri mengandung flavonoid, seperti poncirin, hesperidin, roifolin dan naringin yang berguna untuk kesehatan ayam. Cara penggunaan. Ambil jeruk nipis yang telah dicuci. Peras jeruk nipis. Campur perasan jeruk nipis dengan kecap manis. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Selain memperhatikan asupan makanan, penting sekali merawat kebersihan kandang agar udara yang terdapat di kandang berkualitas dan bersih. Pengaturan kandang ayam, suhu, kelembapan, serta ventilasi kandang haruslah baik karena sangat berpengaruh pada kualitas udara. Udara yang bersih tentu dapat menghindarkan ayam dari berbagai penyakit termasuk mengatasi ayam ngorok. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan info menarik lainnya.